Te mea tuatahi ano ko te paki o Matariki, kei runga tērā kara, te paki. Muri o tērā ka mate te Arikinui, ka timata tana tamaiti a Tuheitia. Nā, ko tēnā tana paki, tana hiahia, he purū tērā kara. Te mana motuhake. Koinā tāna nei kara o ana hui. Ko te mana, mana motuhake te mea o te Kīngitanga. Don't ever let it touch the ground if you can help it. Papa Tuanuku. Nā, ko te papa tērā. He is standing on our mana motuhake. Ka hoki aku taku whakaaro ki taku wahine. Nāna i tīmata aku mahi mua tō taku haerenga ki runga te marae, tīkina te kara. Ko tāna nei mahi mō te Kuini. Te Atairangikaahu. Koinā tana mahi. Ka mahi ahau pēnei me te neke taea, na, ka haere tātou ki Tūrangawaewae. Taku māmā kōrero e hoa, kaua koe e tū i runga Tūrangawaewae. Me haere koe ki reira whakarongo i ngā kōrero a te Kīngitanga. Mahia mō te Kīngitanga. Mai rānō ki tēnei rā, kei reira ahau e kone ana. Koinei tana mahi. Awetia mō ō teina ki te mahi whakapapa. Ko tō mahi, mahi mō te Kīngitanga. Ko Ngāti Te Wehi tēnei, ko tō mātou marae, ko Papatapu, ko tātou nei, ko Ngāti Te Wehi e noho ana i runga i tēnei. I te mea tēnei marae i hoatu ki a tātou. Ko tō tātou nei nanny, nanny whare whakaruku, koia tō tātou nei whare. Tērā marae hoki, ko te tihi o Moerangi, te tihi kei runga o tō mātou marae. Ko Pirongia. Na, na huri atu ki tēnei taha, ko Karioi. Tae no ki tēnei awa moana Aotearoa. Ka huri atu ki tēnei, he awa tēnei ko Pākoka. I muri o tērā, ko te Bridal Veil Falls. Ka puta mai ngā wai o te Bridal Veil Falls ki Pākoka awa, ka puta atu ki Aotearoa. E te wā kāinga kē tēnei, he awa anō, ko te Māori tērā. Ka puta atu ki tō tātou nei awa Aotea. Muri o tērā he awa anō ko, well, i puta mai a te tihi o Moerangi. Mai a Pirongi e takoto atu ki tō tātou awa, tō tātou nei. Aotea. E toru ngā awa tō tātou nei whaea a Te Puia i puta ngā mōhiotanga ki a ia. Tukuna tēnei moana he moana mō ngā kāpata kai ki a o mātou nei mokopuna. Nāna, nāna te mana i tukuna ki runga, kia tukuna ngā fishermen, ngā Pākehā e mahi moni ana mō rātou pōkete, karekau ana mō mātou mokopuna, ka, te whāngai o mātou Kāpata Karana. Ko ahau, ko David Huti Waitere, te tamaiti a Ned rāua ko Waina Waitere, ko au te tamaiti tuarua i roto i o mātou whānau. I whānau au i roto i a Kāwhia, ka tupu atu au i runga, ka hoki mai ki tō tātou marae. Tō tātou kāinga noho e pāmu, e miraka kau ngā mahi o tā tātou pāpā, ā, ka tīmata mātou te haere ki te kura, te kura ko Makomako. Ka mutu ahau i te kura mahi, na, ka haere ahau i te haere mahi i runga i ngā pāmu e kuti hipi tō tātou pāpā i tērā wā. Ka mutu ia ērā mahi, nā, ko tīmata tātou ki te mahi ērā mahi tū. Mahi i runga ngā, ngā woolshed o ngā Pākehā e mahi ana mātou mō ō rātou nei pāmu. Nā, ā, tae anō ki te wā ka haere mātou ki te mahi i roto i tērā kuti hipi a māua, māua taku tuakana. Nā, koirā tō rātou nei mahi e kuti hipi. Ā, ka haere ki tērā pāmu, tērā pāmu, ka tae ki te, te winter time, te makariri, ka haere mātou ki te tapahi ragweed, gorse i runga ngā pāmu. Nā, ka whiwhi a mātou ngā mahi mō te tau o te makariri. Te wā e haere ana mātou ki te kura, ngā Pākehā tamariki, he sandals rātou. O mātou, karekau ana aku hū, o mātou raupā waewae, oh, ka pai, ka pai. He Pākehā aroha ki a tātou, ngā Māori tamariki e haere ana ki te kura, kāre ana ngā hū, ngā sandals, karekau ana. Oh, Maori bare feet. Tērā tāna i haere mātou on a Friday we go and um, go to Raglan ka haere ki te we go and help our, our cousin Morris, Morris Manihera milk the cow so we can go to the pictures early and go downtown and. Haere tātou i roto i ngā ētehi shearing gang again i haere rāua i te pick up ngā uru i roto i ngā wool shed. Koirā i tīmata tātou i te mahi waenganui o ngā kōtiro katoa. Ka tūtaki ki a Bonnie. Nāna i tiaki au, driver ahau ki te mahi mō te Kīngitanga. Oh, he wahine tino hūmārie, he wahine pono. He wahine ka katakata ki a koe. Tino pai, he pai pono i roto i a ia. Hā te keihi ētehi taima. Ētehi reketa poukai. Oh, e Ruti, tīkina he hōmau i te mahinga, ngā kara mō te Ariki nui, ngā, nā, ka mate ia, ka karanga atu ki au. Tīkina e te tangata o ngā mahi o ngā riketa me ngā poukai, nā, ko āku mahi. Me mahi ngā mahi e pā ana mō ngā waka taua e mahi ana mō te reketa. Tētehi o aku hoa ko Hone Haunui, John Haunui. I reira ana i runga ngā waka rā, ka tīkina a Hone e Hoe, haere ko ki runga ki a Māhinarangi, kimikimi. Ka piki aku au i runga i te hoe waka. Tae noa ki te tau e whā ngā tau. Ka mahi hoe waka, ā, ka tīkina ahau, ei, haere koe ki runga ki a Kimiora, Tūrangawaewae. Next thing, huti, he wā. Can you do a karakia? Oh, I'll try. Piki atu rā te paki o Matariki e, ki runga ki tō taumata tapu ki te pōwhiri, Atu ngā whānau tangi o Tuakua Tainui taeke mai rā i runga i te reo karanga o tō tātou Kīngi a Tūheitia e. He maha ngā mahi ka mahi i roto i a Tūrongo, nā haere au ki waho, te mahi ngā warden, ngā as a guard, Ngā Pākehā haere mai ki runga tūrangawaewae, ka tango ngā whakaahua o ngā mea i roto i rāuna i tūrangawaewae, koinā tā tātou he kaitiaki noa iho. Mō tō tātou marae. Ka kōrero au ināianei mō te kara. He aha ngā tikanga mō tērā? Te kara o tō tātou Kīngi, Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero. Tana kara he purū te, te kara o tērā. Ko te mana motuhake. Tētehi atu kara, te kara e pā ana ki tō tātou Arikinui, te whaea o tō tātou nei Kīngi. Tana kara i tērā wā ko te paki o Matariki. He mā tērā kara, te paki. Muri o tērā, ā, ka mate te Arikinui. Ka tīmata tana tamaiti a Tūheitia. Nā, ko tēnā tana paki, tana hiahia, he purū tērā kara, te mana motuhake. Koinā tāna nei kara o ana hui. Āe, ko te mana, mana motuhake. Te mea o te Kīngitanga. Don't ever let it touch the ground if you can help it. Papa tuanuku. Nā, ko te papa tērā. He is standing on our te mana motuhake. The flag is always folded up and it's got a wooden peg tied on to the top of the... You hook the peg on the loop of the rope of the flag, the top of the flag, and then uh, on the bottom of the flag is a rope dang, dangling down. That's the tail. The head, it's the peg, the wooden peg. You always look for the wooden peg, you know straight away it's not going to go upside down. But if it's the rope up the top and the peg down the bottom, it's going to go, that's how it's going to go up. So you got to know which side of the flag. You just look for the wooden peg and the tail. Always let the rope hang down first. When you see the rope, oh, ka pai. Then you, by then you can see the rope as well. Once the flag is tied on, it's pulled up, tied on, down the bottom as well. The anchor rope, that is, because it's always at the bottom. Piki atu rā e Rangi e Ki runga i tō taumata Kia pōwhiringia te iwi e Piki atu rā. Kia ora. Te mea tuatahi anō, whakarite i a koe i roto, ā, haere ki te tatari mō te karakia. Tōia Tainui mā wai e tō mākura e tō, e tū ana ūnuku e karakia tōna nei karakia, ka pai. Kia puta mai i te whare Māhinerangi, ka haere koe ki te taha o te pou, te pou o Hāki. Pai mārire. Titiro ngō mahinga e te taima e te o mātou tamariki i puta ki roto i tērā mahinga. Nā, ka mea e rātou, kori ki ngā taura, o whakarere koe, ā, Titiro, kei reira he hoa mōu, na, ko ora tō ngākau, ngā mahia tō mahi. Tō te ākene māramatanga whakaora a te Atua mō tō mātou Kuini, te kāhui ariki nui tonu, ngā tinana e māui ana ki a mātou katoa i te ahiahi nei, ā. Nā. Te mea titiro, nā, ko te karanga o te kuia, ka titiro koe, ka āhua mōhio koe ko a ia kana mahi tērā karanga, you feel it. E koro. Nā, puta tana reo. Ētehi taima, oh, kāre e rongo koe kei mua Te kaikaranga kei mua o rātou, o muri, ha, oh, rā, ka rongo koe, ha, haere ngā mahi. E hau, pai mārire, kia ora tātou. Pēnā ki te whakahoki mai ki raro tērā kara. Ētehi atu kara o tēnā karanga nā ta kuia e whakatakoto mai. Ehara te, te tāne. Ko tana, tāna nei mahi he check haere e pai ana tana mahi i mua ngā karanga. Ko mahi koe ōu nei mahi i tua, na, ko mōhio koe i roto i a koe. Na, I mean, Ko pai tō haere runga ki raro. Hoki atu ngā whakaaro ki taku hoa. Nāna te tono, haere koe. Haere koe, kete. Oh. Ka haere au, he roa ngā marama i roto i te hōhipera. Nā, ka hoki mai ētehi tāima, ā, ka hoki atu ki te hōhipera, ā, ka mutu tērā. Ka hoki atu ki taku kāinga Whaingaroa. I tērā wā, i roto i te hōhipera, Taku wahine a Bonnie, na, ka haere tātou ki reira. Na, māua ko taku kōtiro kaumātua a Sharon, ā, ka haere mātou ki Tūrangawaewae ki te pōwhiri ngā wōtene, New Zealand Maori Wardens. Up goes their flag and mai tērā mai. Haere tātou te hōhipera e te whitu karaka i te ata. Kei reira taku te hōhipera karakia, ā, haere koutou, mahia ta mahi. Pātai ngā tākuta. Hoki mai e te tōru karaka o te ahiahi. Ka hoki mai koutou kei reri a ia, ka reri a ia te mute. Ā, aroha mai. Kāre i taea. I hoki mai māua i te whakataka i ngā kara o ngā Maori Wardens. Ka noho a Sharon te taha o tō tātou whaea. Ooh, a tātou mahi, o tātou nei mahi, nā, koinā te wā rā i mate ia. Mamaetanga i runga i a au i roto i ērā tino kaha taku karakia e mōhio ana ahau i rongo a wai me ko ia aua hoki ka hoki atu aku mamaetanga ki taku wahine ka mōhio nā te kaha. Na, kei konei ināianei. Hoki aku whakaaro ki a ia. I tangi ahau. I tangi. I te mōhio nāna i whakaora i ahau. Ko mutu tāku nei mahi, ko ono tāku nei mahi e observe and kia pai te mahi i mua o ngā kaumātua. Otherwise, oh, ka riri, ka riri ki a māua. E rua aku tamaiti mahi ana tō tātou nei kara i runga tēnei o tātou marae. Ko ētahi o ngā akonga o tōku koroua, o tōku koroheke. Te āhua o tō wairua, he āhua whakahīhī ia wā ia wā, ētahi atu akoranga, te āhua o tō kākahu, kaua e mau i te gumboots, Kaua e mau tērā. He āhua he pango o kākahu ia wā. Heke iho rā, he rangi e, heke iho rā, heke iho rā. He āhua whakahīhī, ā, he āhua mataku, ā, nā te mea he mahi tino, tino nui tēnei i roto i te, i roto i te mahi o te Kīngitanga. Ehara ahau inake i tētahi kaimahi ki te puta i te, i te kara. He tokomaha ōku whanaunga ka taea e rātou te mahi i tēnei mahi. E tika e ai ki ngā kōrero o aku, ōku koroheke, mahia te mahi ahakoa te aha, ā, āe. Mahia te mahi. Me ko koe tērā mahi te mahi. Māku koutou e manaaki. Na, tae noa ki tēnei rā, he te mahi tātou. Koirā te mea nui, ērā. Ērā kōrero, koinā taku hiahia. Kāre mō ahau anō kao. Mahi ana au mō aku makapuna, mō aku whānau, and me te Kīngitanga. I kite au i te, te pōuri, te pō, te pō tangotango, te pō ia o aua pō. Ki a au, koinā te ringa kahu aituā. I rongo au ā-wairua, i kite au ā-wairua. People say to me, you're so strong, no, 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 it's not that from me. Nō rātou, nōna hoki. Mea nui tēnei, taua tau mai hiorongo, te tinana, te wairua, te hinengaro, ka honohono, ka haere ngātahi kia tū koe. Me kimi koe i tō ake tau mai hiorongo. You've got to find your own resilience because it's in there and it helps.